Baizana omupiira murungi bagureba bweru. Nibunganinga wano nikwetegereza kubanga gutabara Justin nga abasajja bano na equalizer abageza okuba nga batambula awo buzimazima arenga wano eno tiimu egyo ya Katete FC Futa kyona Itwe nkaitwe tubaire nitweyikiririzamu kureebeka ngu nituza kusinga as a team ahakuba tubaire tutakwosha training n'omuka ei tubaire turi tubaire nitutrayininga obviously tubaire nitukimanya ngu nituteekwa kuhangura. Ba leaders beitu abakukiika omu paramenti, abakukiika aha site, ba meeya abatakubaasa kugira ngu ba sapotinge eminyeeto ei eshemereire kuba neyenda nibatugarura enyima munonga ahabw'okuba nibatugwejegyeza tubura kuba fitinesi. Niinyenda kukwata eby'emizaano mbite omu myoga, saccos, zizaane tournaments. Orikusinga tugire akantu aku twamutungira gavumenti aku yaamuheereza omu saccos zaabo kubadevelopinga. Sente z'okweguza, sente z'okuta omu projects, aba boda boda, abakuhinga, ebyo byona nitukozesa emizaano. Amaani aseezaye. Congratulations.